se não vai ficar no sofrer. Se uma pessoa não vendeu a família em 14 anos, vê que ela vendeu a família depois de 14 anos. E poi c'è una forma che poi va a scrivere la famiglia. Él va a dire goi contro a rentare il lugar che sta abbasso della famiglia. El goi va a stare lì cercando. Él va a comprare la famiglia solo, perché la famiglia non è della Yudita. È della Yudita, la Rita di Spoet Hatzot non è della Yudita. El goi va a comprare. Ele disse que a Hatam tem uma coisa muito interessante. O Hamed é um goi. Se um goi vai roubar este goi, este Hamed, chaya mita. Porque é o goi. E no outro lado, ele Yudi ouver al bali matse o bali re, é igual como qualquer Hamed dele. Uma coisa muito interessante. Em um lado, o Hamed é o goi. E no outro lado, החמץ זה ליהודי פרה לעבור בל ימצא ובל יראה. פולקה. חמץ... זה קומפליקדו. החמץ יתעשור בענה. חמץ הוא יתעשור בענה. זאת אומרת, קודם יותר פסח. שני דברים אינם ברשותו של אדם והשאר כתוב כאילו ברשותו. זה כמו לא יסויר, פרה יסויר. פרה לעבור בל ימצא ובל יראה. אבל זה לא פעד לבן דרו, פה כן לא יסויר. Não pode ser com nada com essa família. Ahorita, se o goi comprou, tomou com a mano, é dele. Um lado é dele, e se um outro goi vai roubar dele, é a mitá. Porque é dele. E no outro lado, você considera como o suyo. Porque a catuba está o que ele virou. A passou isso, este chamed, que é como o suyo. Mas é uma coisa muito interessante, como se uma coisa de pertencer a duas pessoas, e não sócios. Esse é o segundo Hatam Sofer. Então, o segundo Hatam Sofer não ajuda nada se você vendê-lo depois do Hatam. Todos modos, você tem o pecado. Esse é o Hatam Sofer. A Luta Prima Galim diz que se você vendeu o Diabat, é o Goi, você não houver para o Mestre Valerai. Diz isso a Prima Galim. A Mekor Chaim Yoko não pode vender, não é o Goi, não é nada. Chega a ser ele disse, você vendeu de la Torah, você não houver, de la Banan houver. E há muitos posquim, hoje eu perguntou um chacham grande de mandar a mim todas as informações desse tema, muitos posquim lá sobre esse tema. Até vindo o chacham e Yashid, e dijo todos que hablaram todo o mundo, hablaram se não hizo bitul. Se não hizo bitul, então se é dele, tem problema. Então se hizo bitul, então não é problema, mas se o goi comprou, todos acerta do goi comprou. Então se é assim, disse a Rabi Yashir, temos um remédio muito grande. Muitas vezes as pessoas vêm aqui em 14 depois de Hatzot. Está muito mal, mas não importa se mal ou bueno, não tem que ver. Assunto problema, o que fazemos? Tem o super completo. Todos lleno de Hametz. Ahorita está después de Hatzot. ¿Qué hacemos? Según la halajá simple, necesitas tomar todos y quemarlo. Y si es 1000 botellas de whisky. Haram. ¿En español? ¿Cómo dice? Derramarla. Tirar todo. Así la halajá pashut. Ahorita con este jujma grande de Arabia y Yashir. Yo no vi muchos libros ahorita, revistas de Torah sobre este tema, libros, todos. Nadie no inventa este invento. Y dijo, si hizo habitual, usted puede hacer una cosa. Traerlo voy y rentarlo en el lugar de abajo de la jamet. Me dígalo, este jamet no es mío, porque yo hice habitual, es para mis polvos. El goy va a comprar todo el jamet. El jamet es del goy. ¿Sí? E depois pensa, segundo a Hamed Yashir, pode usar este todo este whisky. Pero de que horário a que horário? Depois de Hatzot, hasta quando? Hasta terminar o Pesach.
se lo vuelvo a comprar ahora. Puede tomar el buey hasta terminar pesa. Sí, sí, pero el señor que se dio cuenta que no hizo el bitur. De la quinta hora, menos de mitad del día hasta terminar pesa. Entonces, esto es un remedio, una cosa increíble, este jojma que hizo Jajam Yashir. Lo tengo que volver a comprar si él me lo quiere vender. No, él no quiere dar usted, porque usted no vendió. Usted, él tomó gratis. Aquí no es venta. Él puede decir después, este que dijo mi hijo Akiva, dijo, él puede decir, Goy es mío, ¿qué quiere decir mío? No era suyo, usted no vendió. Yo tomó solo. Usted no pagó. Usted no pagó nada. Él tomó solo porque es para ustedes polvo. Si yo tomo polvo, ¿tienes que pagar? Pero tú no puedes decirle, llévatelo. Llévatelo, usted no es nada. No es suyo. ¿Se distinguió? Cuando él lo adquirió como... ¿Cómo de él? ¿Cuál es qué? ¿Cuál está en su tarabín? ¿Tú le puedes decir, tómalo? Tómalo, sí, pero tómalo, toma polvo. ¿Y luego qué le decir, devuélvemelo? No, ¿cómo volverlo? Usted no lo va. Es la pregunta. A veces puede decirlo. Si usted es noble y quiere dar a mí gratis este jamet, sí, se aceptó. Pero le vendió la base del jamet. No, la base es el pagorenta, no hay problema, no tiene que ver con la base. Hablamos sobre el jamet. Sí. Todo el jamet es de él. Pero tiene que volver a comprar la base, el piso donde estaba el jamet. Eso no importa, eso no tiene que ver, es otro asunto. Pero la jamet es así. Esto no hacer esta cosa y no usarlo sin Shelat Jajam. Necesitas preguntar su Jajam, cada uno necesita su Jajam, cómo arreglar este asunto. Porque este asunto es complicado y muy novedad. Casi en los libros vemos nosotros más de 60,000 libros sobre este tema, buscamos. Este no es tema para tu... solamente necesita qué hacer cuando pasa así, Shelat Jajam.